Governu Timor-Leste realiza misa agradesimentu hodi komemora loron restaurasaun independénsia ba dala 24. Atu komemora loron restaurasaun independénsia ba dala 24, Tersa ne'e Governu Timor-Leste realiza misa iha Igreja Katedrál hodi agradese ba Maromak atu hametin liután unidade nasionál hodi hanoin fali erói, mártires no kombatente rihun ba rihun ne'ebé sakrifika sira-nia vida tomak ba ukun rasik an. Iha omilia, Padre selebrante Graciano Santos Barros, nu'udar mós Vigáriu Jerál Arkidioseze Dili, husu ba governante no responsavel públiku sira atu ukun ho justisa, serví ho umildade no koloka povu sai nu'udar sentru ba dezenvolvimentu. Luta kontra korrupsaun, renúnsia interese pesoál sira, no servisu ho determinasaun ba futuru no rai doben ne'e, mak forma konkreta hosi domin ne'e. Nasaun presiza líder sira ho espíritu de luta, la'ós akomodasaun. Presiza mane no feto sira ne'ebé prontu atu sakrifika an ba povu, la'ós esplora povu. La iha justisa, la iha dame no loos. Justisa mak fundamentu ba kredibilidade do Estadu de Direitu, no ba konfiansa povu nian. Justisa ne'e ezije transparénsia iha instituisaun sira, igualdade iha lei nia oin, no defeza ba sira ne'ebé kiak no vulneravel. Iha fatin hanesan, reprezentante governu, Ministru Administrasaun Estatál Tomás do Rosário Cabral, agradese ba governante no partisipante sira hotu, hodi husu sidadaun hotu atu kontribui nafatin ba pás no estabilidade iha nasaun ne'e. Ha'u hodi uza naran agradese ita hotu, liuliu ba sira, sarani tomak, ba governante, ita sei fó nafatin ba sira, ita ba ita-nia rai iha pás, estabilidade ba dezenvolvimentu. Pás loos, governu de'it, pás, estabilidade ba ita hotu, Timor-Leste hotu tinan, mai ita hamutuk lori dezenvolvimentu ba povu. Obrigadu barak, i susesu ba ita-nia rai. Tuir ajenda, sekuénsia ba serimónia sa'e bandeira nasionál ba loron restaurasaun independénsia tinan ne'e realiza iha Prasa Tasi Tolu, Dili. Luciano Amaral, Marcelina da Costa, GMN.